Hello friends, ang gusto nang lam sa buwan ni YouTube channel lo. Narok hani tong hana sa din ang YouTube video riya ni ani jor rokren bagai ang YouTube video claiming tong ka tai pulo je khai tong nai aboro bo claimal liya an bagai nong nakarsano narok nai tong ni video no sa pulen sim pai chazara je tabo bo subscribe khai ko subscribe kanjali thangai ani di lam jok tong mana bono rilo nyai pigina tangai male noka somani belakin marang tongkha ang bagai nyai watai wanana tongkha norong tongni ang nong phongnai pulen sim pai chodara sak norok skip khaibu nyai ji hegus norok mane video tan yak chobna thongnai tong norong nai tongni ko sang tongman dong kamo hai norong nai tongni pulen sim pai chodara ang tabu sakau thangai tong sago sokanya naikha nongnang nongnai musung noko saman marang tongkha ko sokya sagoi go manandi water si white tongkha kisa ko nanya jinrok noko busuk saman marang nokha nanya ji noko belai ke saman marang yang ngo marha sampu kai kon aji yang ngo saman marang suka nonang zoom khai phone ko busuk sampananya ji noko guruman marang tongkha ko yang rogona ji lagi no marka soman marang nokha